Naimbag nga bigat tayo aming kakabsat, maawis nga tumatder tayo amin, ti awis ti panagdaydayaw. Kukwa ti apo ti lubong ken ti amin nga alinaon na, kukwa na ti daga ken ti amin nga agnaed ken kuana. Tay isu ti namarswa kaligiti amin. Agbiag da amin babaen ken kuana ket agserbida ken kuana. Madaydayaw kuma ti Dios iti agnanayon. Amen. Dumatag tayo, iti sangwanan na, ket agyaman tayo, ipayan tayo, tinaragsak akanta, pagdaydayaw ken kuana. At panagtaleg manipod paidim grasyam ti alwag min ayat di mabubos ti sagot mo Diyos. Naimbag nga amam, agtalek kami ken ka. Idem kumatragsak, ken tinatal na abyan. Grasyam tarawidwin, isalakan nakam, idakes ken sakit, ita ken inaldaw. Amin panagdayaw, iten tayo ken kuanam. Di Diyos Ama ken Espiritu Santo. Di Diyos Amay maysa nga apo to'y lubong manipod punganay inggatinggana. Amen. Agkararag tayo, manakabalin kinaayat nga Diyos mi, agyaman kami unay ti daytoy nga agsapa, itinted mo nga pigsak, ken salunat ti maysa ken maysa kada kami, tanabalinan may manino apo Diyos ti umay, dungeg ti saom nga isu ti mangted ti pigsa, ti na espirituan nga biag mi ti inaldaw-aldaw. Dawatan mi met o apo Diyos, ti panangdalos mo ti puso, ken panunot mi, bayat ti pinagdingeg mi ti saom kada kami, akas taraon iti na espirituan a biag mi. Si papakumbaba kami nga dumawdawat king katisirib para ti pastor mi, ni Pastor Jen, nga aramatem nga mangted ti mensahem.
Kidawin mi, ti pamakawan mo, ti basol mi, nakita mi winusaan, na isaok, ken saan ang naisao. Bantayam ka di o Diyos, ti panuno, ti puso mi, asaan ang mangdangran, kadagiti daduma. Ited mi amin na pamamadayaw, ken panagyaman ken kawapo, iti dayti ngagsapa, iti Domingo. Dayti ti dawat mi, tinapatignagan mo, ken kasamitan, unay nga Diyos. Amen. Kinuna ni Apostol Pablo, ngem dakkel nga panangaasi ti Diyos, ket ay ayatin na tayo launay, iso nga uray na tayo ti Espiritu gapot ti kinaksukir tayo, pinagbiag na tayo ang mairaman ken Kristo, insalakan na tayo ti Diyos, gapo ti parabor na. Maawis ti tunggal maysa, ti siya sino man nga agtarigagay, nga agkonpesar, parintuming tayo, bayat iti natal na atukar ti organo. Agkararag tayo, Diyos ang napalalo ti kinaparabor na, sangsang kamaysakam ang mangipudno, ti panangpaay mi nga agbalin ang naparabor. Nagbalin kam ang nakirmet, ang mangibingay kadagiti parabor nga naawat mi keng kawapo. Pakawanem ti kinatangken ti puso, ken balbaliwam dagiti puso mi, nga adda akas keng ka. Tapno makaited kami asiwaya-waya, akas kadagiti inted mo kada kami. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. O Apo, iturong nakat ken ka, palanasem ti dalan ko. Pagranyagem kad rupam kanya, tapno sikati pagnaedag. Amen. Nakaornong ti kadagiti sagot tagpaay ti paramid ti multipurpose building.
Naragsakanak, idi kinunada kanyak, intayo ti balay ti Apo. Naimbag, nabigatay amin kakabsat, good morning! Agyaman tayo, kina Apo, ti impaay naman agundaway, nga sangsang kamaisa tayo, agimong, tapno ipaay, ti kangatwa na panagyaman, ken panagdayaw, ken Apo, iti daytoy nga maudi, nga Domingo, ti bulan, iti Agosto. Ket into no bigat ket tumanawag ton ni Jose Marichan kadigiti tawa tayo, ruangan tayo, ket mangrugi manen iti Paskwa nya kakabsat, ket agyaman tayo ti gundaway nga sangsang kamaysa tayo manen kas maysa nga gimong ken tapno agdayaw ken agyaman ken kuana. Iti daytoy nga kanito isu ti panangi celebrar tayo met iti Stewardship Sunday ket agyaman ti pagtultuloy nga panang support tayo kadigiti amin nga aramid ti iglesia tayo babaen kadigiti kararag ken daton ti tunggal maysa kanyayo. Ket maawis kayo nga suportahan tayo ti aramid ti Apo babaen ti panangipaay tayo kadigiti piso para sa misyon tapno kasta ket masuportahan tayo digiti mission churches tayo nang nangruna kadigiti iglesia tayo ije Batangas ken kastamat ditoy Manila ken kasta kamet digiti workers tayo ditoy Southwest Metro Manila District. Kablawan tayo met kakabsat dagiti kakabsat tayo ti pamati nga nakadua tayo iti daytoy nga kanito makipagdaydayaw kanya tayo kasta met dagiti adda iti online agyaman kami ti tunggal may sa kanyayo ket kidawek man ti panangi share and post yo iti agdama nga gimong tayo iti daytoy nga kanito iti live streaming ti Central United Methodist Church iti gimong ti Ilocano. Ket agyaman tayo ti presensya dagiti kakabsat tayo maragsakan tayo nga makadua tayo ni kabsat Cheryl Ermitanyo, Carla Elisha Ermitanyo, kini Kate Elijah Ermitanyo from Minante 1, Kawayan City, ije Isabela. Ket may sada nga miyembro ije Kawayan UMC, kidawek man di pa nagtakdiryo kakabsat. Ayan. Ket maragsakan kami nga makaduada kayo iti daytoy nga kanito. Ket sapayla kuma ta saan nga daytoy ti maudi umuna ken maudi nga makaduada kayo nang nangruna no adda kayo ditoy Manila ket iti duwa nga anak na ket agadal da ditoy Lasal. So ayan, diaman tayo ti presensya da. Kastamet kina ati Josie Corrales from Narvacan, Ilocos Sur, kidawit mo pa nagtakdir na. Ayan, agyaman kami ma'am. Good morning. Kastamet kini kabsat nga Peralta John Errol, kini Francis B. From Malig, Holy Friday. Ayan, from Malig. Kidawit man ti panagtakdir da. Ket dawatik man ti panangikarkararag tayo dagiti nga kabsat tayo ti panag-review ken ti umadani nga board exam da. Kas may isang mechanical engineer graduate dito February 2026. Ken kastamet nga maragsakan tayo nga makadua ni Kuya Christopher Tumaneng from Santiago Patul, Barangay Patul, Santiago Isabela. Ayan, Santiago City. Ayan, kidawek man di pa nagtakdir ni Kuya. Ayan, maragsakan kami. Ken kastamet ayan, ken dapat iti bisita tayo kakabsat na daytoy ti umuna nga gundaway nga makadua tayo iti daytoy nga kanito. Kidawek man ti panagtakdiryo kakabsat. Dagiti first timer nga umay iti daytoy Ilocano service tayo. Ayan, welcome te. Agyaman kami ti gundaway nga makaduada kayo. Ditoy iglesia tayo ditoy Central UMC. Ket sapay la kumanta Diyos nagtultuloy nga mang bendisyon kaligiti bisita tayo iti daytoy nga kanito. Ken kasnamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay ken mangiselebrar kadigiti anibersaryo da iti daytoy nga lawas ita nga aldaw ket birthday ni kabsat Jomar James Tabios. Ayan na ni Jomar ren. Ayan, birthday na tata ti anak ni Ate Tess. Ket idi kalman birthday met ni kabsat nga Felix Arceo. Ken into no September 1
birthday ni kabsat nga Michael Gabriel, kini Judge Edwin Larida Jr., kini Agnes Balawag. Kin into no 4, isumet ti birthday ni Ate Marites Tabios. Ayan, happy birthday te. Kin ni kastamet, kin into no 5 ni Lloyd Carolino. Kin into no 5 ket birthday mo dati inuunang anak mi, ni Han Matthew Galanza. Kin into no 6 birthday ni Gianna Nicole Kitlong. Kin ni Kevin Dwight Tabios into no 6. Kaya tagyaman kami. Kaya tagtultuloy nga ti Diyos, ti mang parabor, ti nayon manen nga tawen, kadagiti bibiyagyo, kaya tagtultuloy nga bendisyonan na kayo, kadagiti amin nga aspeto ti panagbiagyo. Ken kastamet nga padamag kakabsat, adama aramid nga Senior Citizens Fellowship, kalpasan ti Ingles, dito'y Garcia, ket maawis amin nga senior citizens. Ken daytoy September, awagan tayo nga Christian Education Month, ket maawis dagiti agtawen ti 12 aging ganat 14, isu dagitoy ti junior level, ken 15 to 17 senior level ti umadani nga National Bible Quiz, local elimination. So into no daytoy bulan iti September kit local elimination dito central tapno kastakat representative iti distrito tayo ken annual ken ti national iti National Bible Quiz nga mapasamak into no January 2026. Ket idi napalabas nga tawen ket ti representante ti junior ket tay balasang me, tay buridik nga balasang me, pang number 6 out of 25 conferences dito'y intero Pilipinas. Amin nga komperensya. Ken kastamit ti senior level, pang number 6 met ti PAC. Na iso dati anak met ni DS Ralph Cruz, iti Northwest. Kat sapay lakuman, ada ti representante ti church tayo, ay kidakkel mo ti mapangabakan tayo no agbalin tayo nga national quiz bee winner ket adda ti gatadmet nga 50,000 nga premyo yo kakabsat no mga abak tayo. So karkaragan tayo daytoy nga aramid adda ti elimination, district, annual conference aging ganat madanon na ti national championship kakabsat. Kidawin tayo man digiti agtutubo iti maysa nga padamag. Niling ko po yung aking bunsong anak, si Rain, para may announcement po sa mga kabataan po. Ayan. So maawis na giti amin nga agtutubo, iti dayto yung announcement. Uy, Celine! Kamusta ka na? Sama ka Youth Link, September 7. Okay lang, pero wala akong Bible eh. Ito, sama ka na, Celine. Hindi ako papayagan ng magulang ko. Ano ka ba, Celine? Pinapayagan na kita, di ba? Punta ka na. Yun ako pala eh. O, dali na, sumama ka Wala na. akong kilala dun. Join Youth Link at September 7 at the Garcia Hall, 12:30 p.m. onwards. Imbag nga bigat kada kayo amin. Ako po si Casibles G. Galanza, Manipud, Central UMYF. Kayat ko nga awisen dagiti agtutubo, dito'y nga agtawen iti 12 agingga iti 23 iti Youth Link tayo napaulwan iti pa-hotspot. Inton sumaruno alawas September 7 iti Garcia Hall, mangrugi 12:30 p.m. Agyaman kami unay iti suportayo, ken agkikita tayo iti mabiit. Si Kristo higit sa lahat. So bahawis na iti amin nga agtutubo nga maki-join iti dayto nga aramid into no September 7 dito'y Garcia. Kaya kastamet kakabsat nga makipagrik na tayo ti ipapanaw no dagiti makamamo kinanay Conching de Mesa. Dati nga cook dito'y Central UMC nga iso na ket Tim Musayin kakabsat.
Ket into numalim, iso ti punpun na, dito ay nga nakamansayag idi rabi dagiti naglabas ka aldaw dito ay Sampalok ket ikarkararagan tayo dagiti nabati daytoy nga ni Nanay Conching dagiti nabati nga pamilya iti daytoy nga panawen nga ti inada ket imununan ti pamilyada ken kastamet nga makipagrikna tayo iti pamilya nga imbati ni Ate Corazon Oria Tabiendo nga imununamet kanya tayon ket isuna ket nakamansayag ijay Cavite so isuna ket naminsan met nga nagbalin nga kamkameng iti daytoy nga iglesia sakbay nga naipatakder dagiti iglesia tayo met ijay Cavite nang nangruna ijay Imos kakabsat so makipagrikna tayo ket tidawat tayo ken kararag tayo nga tagtultuloy nga ti presensya ni Apo Dios ti mariknada kadigitoy nga panawen nga ipapanaw dagiti paset ti pamilya dagitoy nga kakabsat tayo. Kidawek man ti panagtakder tayo, kantahin tayo man ti timpuyog dagiti Ilocano, alamanwen tayo ti tunggal maysa, bayat nga kantahin tayo daytoy nga ket obrasahin tayo ti tunggal maysa. Timpuyog dagiti Kristiyano, agkanta ken nagragsak tayo, ti pamati inanama, ken ayat ti aramid daya sangsangkamaysa, tung paletay nga ti bilin na, ayat ti rebeng mo, ti kapadang matao. Ayat ti rebeng mo, tunus ken nakem tayo. Ayat ti rebeng mo, tunus ken nakem tayo. Wag dayaw tay nga da sangsangkamaysa, ti pamating ken inanama. Ayat ti rebeng mo, ti kapadang matao. Ayat ti rebeng mo, tunus ken nakem tayo. Ayat ti rebeng mo, tunus ken nakem tayo. Wag dayaw tay nga da sangsangkamaysa, ti pamating ken inanama. Ayat ti rebeng mo, ti kapadang matao. Ti epistola tayo ti daytoy nga agsapa masarakan ti Hebreo kapitulo 10 ket 3 manipud ti umuna nga bersikulo inggana 8 tapos umalati ti kapitulo 5 inggana ti kapitulo 6. Ituloy yo ti agin inayat akas agkakabsat kini Kristo. Laglagipin nyo apasangbayan dagiti gangganaet. Adda dagiti nagpadagos ti balbalayda, adida mo nga angheles dagiti sinangailida. Laglagipin nyo kadagiti adda nga pagbaludan, ken panunuten tayo, akasla kadwada tayo isuda, met ti panagbaludan. Laglagipin nyo dagiti agsagsagaba, akasla agsagsagaba kayo met.
Masapol asaan matulawan ti matrimonyo ket agtalinaed dagiti agasawa a napudno iti maysa ken maysa. Ngamin o kumen ni Dios dagiti immoral ken makikamalala. Di kay agagom iti kwarta, mapnek kayo kuman iti adda kada kayo. Takino nati Dios, di kanto panawan, di kanto baybayan. Isot gapuna, as si tatalged tayo nga agkuna, ti apo ti tumulong kanyak, awanto ti pagbuteng ko. Anya ti maaramid kanyak, ti tao. Panunutin nyo dagiti imununa nga pangulo idi nga nangipakapakaam mo iti mensahe ti Diyos kada kayo. Amirisin nyo no kasaano ti panagbiag, ken ipapatay da ket tuladin nyo ida, apanangipakita da iti panagtalaned da iti Diyos. Saan nga agbalbaliw ni Jesucristo, isumitlaeng idi, ita ken ti agnanayon. Ngarud, masapol akanayon agdaydayaw tayo ti Diyos, akas daton tayo ken kuana, babaen ken ni Jesus, adaton nga agtaod iti bibig, no ipakaamu tayo ti danag tinagan na. Di yu liwayan ti agaramid tinaimbag, ken ti panagtitinulong yo, tadagitoy ti daton a pagragsakan ti Diyos. Kidawik man ti panagtakder, ti tunggal may sa kanya, ti panakaibasa, ti nasantuan na surat, manipod ti Ebanghelyo ni Lucas, ti may sangapulo kitupat a kapitulo, ti umuna nga bersikulo, sa tay umalatiw, iti may kapito, aging gana may kasangapulo kitupat nga bersikulo. Iti maysa nga aldaw a panaginanana, napan nangan ni Jesus, iti balay, iti maysa kadagiti pangulo, a Pariseo, ket sinisiim dagiti tattao. Napaliw ni Jesus apilyen dagiti sangaili, dagiti kasayaatan a pagtugawan. Isut gapuna sinarita na amin kadakwada iti maysa a pangarig. No adda mangawis ken ka iti pabudada, di mo pilyen ti kasayaatan a pagtugawan. Amangan no adda na awis a natantanok ngem sika. Umayto ken ka tinangawis, kada kayo adwa ket kunana, pangaasim ta itid mo dayta atugaw ken kuana. Mabainan kanto ket kapilitan nga agtugaw ka ti kanumuan nga pagyanan. Ngem no maawis ka, ingka ket di agtugaw iti kanumuan a lugar tapno umayto ken ka tinangawis ket kunana, gayem umay ka ijay nasaysayaat a pagtugawan. Iti kasta maidaydayaw kanto iti imatang dagiti sangaili. Ta maibabanto amin ang mangitanok ti bagina, ken maitanok to amin nga agpakumbaba. Kinunamit ni Jesus itinangawis ken kuana, no yawis yu ti maysa a pangaldaw wenno pangrabii, di mo awisen dagiti gagayem mo wenno dagiti kakabsat mo kababagyan ken babaknang akarubam. Ta awisen da kanto met ket ti kasta supapakan da kanto ti impaay mo kadakwada. No agpadaya ka imbitaram dagiti napanglaw, dagiti lugpi, dagiti pilay ken dagiti bulsek. Nagasat kanto, ta dida ka masupapakan, ngem gungunaan na kanto ti Diyos inton agungar dagiti nalinteg at tao. Diyos ti mangbendisyon, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ken panakadingeg, ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Item ti tinapay ti biagapu, maipaay ito'y kararwak, kas panang ted mo jay, den at baybay, kadagiti tao adunay. Amen. Mga gantay ti mensahe ti kanta, ngagapu ti Ilocano, Coro.
Agyaman tayo, ti mensahe ngayon paay, iti koro tayo, di daytoy nga kanito. Kaya't kumaan abasahin ti mensahe nga naadaw manipod ti may kadwa nga surat ni Pablo kadagiti taga Corinto, ti may kasyam nga kapitulo, bersikulo may kanem, aging ganat 8, ket kastoy ti mabasa tayo. Laglagipin nyo at itao abasit ti imula na, basit tumet ti apiten na. Ti tao nga adu ti imula na, adun tumet ti apiten na. Ngarod, mangted kuma ti tunggal maysa akas agubog ti puso na. Saan kuma amasakit, tinakem na, wenno mapilpilit, taayaten ti Diyos amang ted asiraragsak. Kabailan nga ited ti Diyos ti adupay, ngem ti kasapulan nyo, ket aglaplapusanan kayto akanayon, tapno agsobsobraan kayto, ti maipaay iti panangaramid yo, iti naimbag. Biag nga adaan na labes a panangted. Rugyanak ti mensahe, manipod ti maysa nga istorya, iti dua nga aggayem nga taraken, da manok ken ni baboy. Impanakkel ti manok, ti dakkel nga inaramid na, babaen ti panangipaay na, kadagiti itlog na tapno kasta ket mapakan na ti adu nga tattao. Ngem ti baboy nagsinnaay, ket kinuna na, nagasat ka ta itlog lang ti impaay mo. Ngem siyak saan laing ati karne ti impaay ko tapno agbiag dagiti tattao, ngem kang runaan na agraman ti biag ko tapno agbiag damet. No arigen tayo daytoy nga istorya, daytoy ti klase kuma ti biag nga agsobsobraan nga panangted tayo, wenno nalabes a panangted tayo. No basahin tayo, tinasantuan asurat, adu dagiti panursuro nga may papan iti sanikwa, kinabaknang panangted, sagsagot, kinaparabor, daton, panagsakripisyo, babaen kadagiti impaay ni Apo Jesus kada tayo. Ket maysa kadagiti insurat ni Robert Snays, yung 5 best practices of a fruitful congregation, ket isu di extravagant generosity nga kunkuna tayo. Ket daytoy kuma ti makita ti tunggal maysa kanya tayo. Ti panangted ket maysa akang runaan nga aramid nga manipud tata aging gana kadagiti Hudyo ken Kristiyano nga imununa kada tayo, nang ted ti tunggal maysa isu tunggal maysa kadakwada kadagiti sagot, ken nakita da ti gubwayan, nga isut gubwayan ti biag ken ayat. Nang tedda gapot agserserbida, iti Diyos nga nangipaay met kanyada, iti aglaplapusanan nga parabor. Isut gapuna, ti mensahe nga kayat ko nga ibingay kanyayo iti daytoy ngaldaw ket may papan tinalabes nga panangted. Ngem no mangyeg tayo daytoy nga banag masansan adda kadagiti pampanunot tayo ket may papan ti pirak. Addamet dagiti kapampanunutan tayo no dagitoy ti pagtutungtungan tayo ket may papan kadagiti offering plate. Wenno dagiti tinawen a budget iti iglesia tayo. No mampay paset ti iglesia, wenno ti biag ti iglesia tayo, ti pinansyal a panangted, patsek nga adupay ti parabor nga maawat tayo, tapno maipakita tayo, itinalabes a panangted, babaen ken Apo Jesus, babaen met ti iglesia nga pagserserbian tayo. Ket daytoy ti pinakasentro, tina-espirituan a panangted kas namati, ken Kristo nga disipulo na kakabsat. Idi kalman nalpas ti council meeting, na aprobaran iti budget tayo, ti Central United Methodist Church, manipod June
2025 to May 2026, tigatad na ket 17.5 million. Tapno kasta ket masuportaan, dagiti amin nga kasapulan, ministeryo, misyon, paaramid ti iglesia tayo. Ket ti Ilocano service, ti kabuklan nga budget nga impaayda kanya tayo, iti daytoy nga konferensya annual kit 3.5 million. Ngem iti daytoy nga naglabas nga tawen iti conference year 24-25, 3 million ti impaayda. Ngem manipod kadagiti kinabaknang nga sagsagot ti tunggal may sa kanyayo kakabsat nga dumardaray iti Ilocano service, tinakabailan tay laeng ket 2.4 million ti lasod ti maysa nga tawen. Ket dakkel nga banag, out of 18%, kay halos mga 16% tinaala tayo. Isot gapuna, kinuna ni Robert Snayer, the term extravagant implies giving that exceed what is expected or considered fair share. It's about being over the top on sharing one's resources, time, and talents. Inayon na pa, our giving, our time, our talents, and our treasure is not a grudging transaction, but a joyful response to the extravagant, overflowing, and completely unmerited generosity of God. Ket di jay ti kayat na asawen, iti extravagant generosity. Kitain nyo man kakabsat, dagita kaabay yun, no nakirmet when no nalabes nga mangted, takaabay yun kakabsat. Ngem saan laing, nga ijay ti pakakitaan kakabsat, ngem ti karit ti tunggal may sa kadatayo iti daytoy, ket isukuma iti nalabes apanang ted tayo, kasursuro, nga mabasa tayo tinasantuan asurat, ken kastamet kadagiti kapadasan, dagiti imun una kanya tayo, kang runaan ti ama ti iglesia tayo. No basahin tayo tinasantuan asurat, ti daan nga tulag, adu dagiti paset, nga mabasa tayo, nga mangipakita iti kay papanan, iti panangted ti apagkapullo, panangidaton kadagiti umuna a kasayaatan nga ani tayo taraken kastamet kadagiti nasgedan tayo para iti panggep ken aramid ti Dios. Ket dagijay ti ipalpalawag iti ti daan atulag. Ngem dagiti sursuro ni Jesus nga mabasa tayo met ket may papan kadagiti nabaknang ken napanglaw, naparabor ken nasireb, manangted ken mannanakaw, naparabor ken managimbubukudan. Nga bigbigen tayo, nga dagiti napanglaw, abalo, ababai, amang ikabil, na ingkabil na ti may kadwa, ti dua nga sinsilyo, nga iti offering plate, ket pinadayawan ni Apo Diyos, gaputi panangipaay na, ti amin nga adda kanya na babaen iti dua nga sinsilyo nga indaton na ti unig ti templo. No kitain tayo daytoy nga balo nga babae, maysa nga nabilig nga istorya amang iladawan ti kinaparabor, tinalabes a panangted, gapu ti ayat na kinaapo. Kastamet kadagiti iglesia iti Macedonia, no basahin tayo, di ba? No kitain tayo, no basahin tayo, mangipakita, impakita ni Pablo ti kinaparabor, dagiti napanglaw ti iglesia ti Macedonia. Ngayon tedda, anyaman akabailanda, nga uray pa'y ti kinaawanda, nalabes ti panangitedda, kadagiti anyaman nga addaan kadukwada. Impakita da, ti kinalabes iti panangted, nga oray iti likudan, tinakurapay akasasaad da, ngem nabaknang,
ti espiritu da, iso nga impaayda, dagiti anyaman nga addaan kadakwada. Ket dagitoy ti kayat nga ibati ni Apo Jesus kastamet ti tunggal may sa kanya tayo. Saan laing nga dagiti mabasa tayo ti nasantuan na surat, oray tinangipasdek ti iglesia tayo iti Methodist Church when the Methodist movement ni John Wesley. Iti insurat na idi May insurat ni John Wesley no kasano namet nga impakita kinabuslon a panangted na. Kinunana ditoy, perhaps as a result of his faith, John Wesley began to limit his expenses so he would have more money to give to the poor. He records that 1 year his income was 30 pounds and his living expenses is 20 pounds. So he had 2 pounds to give away. The next year, his income doubled, but still he lived in 28 pounds and gave 32 pounds away. In his third year, his income jumped to 90 pounds. Again, he lived on 28 pounds and gave 62 pounds away. And the fourth year, he made 120 pounds, lived again in 28 pounds, and gave to the poor the 92 pounds. Ket daytoy met ti kapadasan ni John Wesley. Isu nga anya nga rod ti kayat nasawen para kanya tayo nga namati ti daytoy nga kanito ti biag nga addaan na labes ang panangted. Umuna nga kayat ko nga ibati isu kitain tayo nga daytoy ket may papan daytoy itinangted. Saan ang may papan kasapulan kumati iglesia tayo. No kitain tayo ti insurat ni John Wesley kadagiti dagiti insauna, earn all you can, save all you can, and give all you can. Dagiti imbati na titunggal may sa kanya tayo nga pakalaglagipan tayo nga awis met karit titunggal may sa kanya tayo gapo ti panangted ni Apo Dios ti kinabuslon nga parabor kadigiti biag tayo. Isut gapo nangarod nga laglagipen tayo at ti panangted ket gapo iti na espirituan apan nakabalbaliw kadigiti biag tayo. Saan nga may papan daytoy iti kasapulan ti iglesia gapo kadagiti pirak nga ipapaay tayo. Tinalabes a panangted ket maysa nga na espirituan kuma nga disiplina a may tunos ti pagayatan ni Apo Jesus. Saan a may papan daytoy gapo tag kasapulan ti iglesia tayo ti kwarta. No di ket kasapulan ti Kristiyano amang ted ngamin bigbigin tayo ti kinamanagayat ti Dios kadagiti bibiyag tayo babaen kadagiti parabor nga inawat tayo. Isut gapo namet nga kas sungbat tayo ipaay tayo met iti kinabuslon a panangipaay tayo babaen kadagiti addaan kanya tayo. Isut gapo na nga insurat na yung Matthew 6:21, tano sa dino ti ayan ti gaming mo at damit ijay ti pusom. Dagitoy ti sarita ni Apo Jesus nga imbate na. Isut gapo na nga tinalabes a panangted ket saan kuma apakadagsenan apagrebbingan tayo. No di ket naragsak ken situtulok tayo nga agsakripisyo nga mangted. Kayat naasawen at ipanangted ket gapo tirik na nga kinawadwad ket saan a kinakirang kakabsat. Kayat naasawen ti kangrunaan arason nga mangmangted tayo
tinalabes kakabsat, ket gapo ta immuna nga inted ti Diyos kada tayo, ti kangrunaan, asagot na, ti anak na ani Hesu Kristo, ket daytoy kuma ti pundasyon, ti kinamanang ted tayo, gapo ta ni Jesus, impaay na, ti anak na abugbugtong para kada tayo. Isot gapo na nga ti panggep ti Diyos, ket tapno, paregtaen na tayo amang ted, iti nalabes gapo, iti nalabes nga kinaparabor ni Apo Diyos kadagiti bibiyag ti tunggal may sa Kanya tayo. Isot gapo na nga kasapulan nga maawatan tayo daytoy, tapno tulungan na tayo nga agbalin, nga agayat ken Kristo, ket agbalin tayo nga naparabor nga mangted kadagiti impaay ni Apo Diyos ti tunggal may sa Kanya tayo. Isot gapo na kakabsat nga anyaman dagiti impaay na Apo Diyos, makita ko DJ extravagant generosity ngamin ni Jesus, inayat na tayo unay, babaen ti panangitid na, iti anak na kakaisuna, ti tunggal may sa Kanya tayo. Isot gapo na, ngarod kakabsat ti may kadwa ti kinaparabor ti kinaparabor nga addaan ti tunggal may sa Kanya tayo, ket kitain tayo kas may sa kuma akagagalad ti tunggal may sa Kanya tayo, kadagiti biag tayo, ken na espirituan a disiplina, ti panangted ket saan laing a may papan ti maminsan akari wenno maminsan nga aramid. Daytoy ket may sa awagas a panagbiag nga ipaay tayo, dagiti gaming tayo, dagiti adda kada tayo, talento, panawen, sanikwa, ken dagiti pinansyal nga addaan Kanya tayo. Bayat ti panangted tayo, kadagiti a pagkapullo, ken daytoy ket maysa a prinsipyo ni Apo nga kasayaatan nga pangrugyan tayo kuma, amang ipakita nga addaan ti kinaparabor ket agbalin a kagagalad tayo, ken na espirituan a disiplina ti tunggal may sa Kanya tayo. Kinuna ijenti ministry matters kunana, extravagant generosity describes practices of sharing and giving that exceed all expectation and extend to unexpected measures. It describes lavish sharing, sacrifice, and giving service to God and neighbor. Fruitful, growing congregation thrives because of the extraordinary sharing, willing to sacrifice, and joyous giving of their members out of love of God and neighbor. Such churches teach and practice giving focuses on the abundance of God's grace that emphasize the Christian needs to give rather than on church need for money. It is the spirit and manner of Christ congregation that practice extravagant generosity, explicitly talk about the place of money in the Christian walk of faith. They view giving as a gift from God and are driven to be generous by high sense of mission and keep desire to please God by making positive difference to the world. Ket dijay kumati kagagalad tayo, ti panagbiag tayo kas naparabor ken na espirituan a disiplina tayo. Isot gapuna nga datayo nga metodista, ijayan ti book of discipline tayo nga kinunana, the United Methodist Church in its books of discipline emphasizes tithes as a minimum goal of giving and encourages local churches to find creative ways to become tithing congregation with an attitude of generosity. The church, as all those being ordained, da kami nga papastoryo nga kas na ordained to teach
and model generous Christian giving with focus on tithing as God's standard of giving. United Methodists value the tithes as a benchmark of giving. Once we encourage our member to move towards and once achieve, move beyond, we believe our giving should be both more challenging and more gracious to the whole world than simply trying to give a tithe of our income. We also believe that there is joy in giving, and a greater the generosity, the deeper the joy. Nga kas kinuna ti article ni Reverend Ken Sloan, Director iti Stewardship and Generosity. Kakabsat ken Kristo, sukimatin tayo man, dagiti puspuso tayo, dagiti bukod tayo nga puso. Maysa tayo nga ta, amanang ted, wenno nakirmet kakabsat. Mangmangted tayo kadi, wenno madagsinan tayo, gapo ti parangkita tayo ket pagrebengan tayo. Naawat tayo kadin, nakaawat tayo kadin, dagiti agsobsobra nga parabor manipod kadigiti sabali. Ket no kitain tayo kakabsat, anya dagiti karikna, anya tinarikna tayo. Ket kas sungbat tayo, kas panangbigbig tayo ti parabor met ni Kristo kadigiti biag tayo. Napadasan tayo kadimaten, tinangted, tinalabes, ken Apo, kas mangipakita ti panagayat tayo, ken Apo Jesus. Anya dagiti banag nga naramid tayo, nga nagbalin, nga mangipakita, anaparabor tayo. Ket nakita tinalabes a panangted, kadagiti bibiyag titunggal maysa kanya tayo. Tikarit ko nga rod kakabsat, kas maysa nga gimong dagiti Ilocano. Kunada, dagiti Ilocano nakirmit. Mamati kayo kakabsat? Apay di kayo sumungbat kakabsat, kas mamati kayo. Saan tayo kumanga itulok kakabsat? Nga datayo nga Ilocano, ket awagan na tayo nga nakirmet. Ngem, nabuslon, ti panangited tayo, ken Apo, gaputa napadasan tayo, ti ayat, ken ti kinaparabor na met, kadagiti bibiyag tayo. Ngarod, kakabsat, ti karit kada tayo, mga ramid tayo, ti mangipakita, tinalabes nga panangted tayo, babaen, ti iglesia tayo, babaen, kadagiti sabsabali, kas panagayat, ken panagserbi tayo, ken Apo. Sapay lakuma, ta makita, titunggal may sa kanya tayo, tinabuslon, wenno nalabes a panangted, kas namati nga Ilocano, kas anak ni Apo Diyos, babaen, kadagiti panangted tayo. Tultuloy, nga paraburan na tayo, tultuloy, nga ipaay na, ti aglaplapusanan, nga parabor, kadagiti biag tayo. Kadagiti amin nga aspeto, sanikwa, kadagiti resources tayo, kadagiti amin, nga addaan kanya tayo, tapno kasta, masursuro tayo mat, nga agbalin, nga nabuslon, wenno nalabes ti panangted tayo, kas anak ni Apo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Panawen ti panagyaman ken ti panangagdaton, awan ti adipen ang makapagserbi ti duwa nga among. Tagurain nanto ti maysaket, ayaten nanto ti sabali, wenno agserbin to as ipapasnek iti maysamet nga umasyan nito iti sabali. Diyo mapaggidan ti pagserben ti Dios ken ti sanikwa. Idaton tayo amin dagiti agkapullo tayo, karkariken daton a panagyaman ti altar, agraman ti piso para ti misyon. Maawis tayo met nga maaramat ti online banking, babaen ti account ti Central United Methodist Church nga naiparang kadagiti screen tayo.
sagot nga yegmi, nagtawud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin na sagot mo, I want me apud no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Kararag tayo, gyaman kami apo, ti kinamanagayat mo, titunggal may sa kanyami. Babayen, kadagiti panangipaay mo, kadagiti amin, nga aglaplapusanan, nga parabor, kadagiti biyag mi. Gyaman kami apo, ti likudan, kadagiti amin nga nagkurkurangan mi, ti ayat mo, ket agtultuloy nga impaay mo, ket kas simbolo, ti panagayat mi ken ka, ipaay mi, digitoy nga daton, dagiti pagkapullo, panagyaman, ken amin nga, mangiparangarang ti ayat mo, ayat mi ken kawapo, bendisyonan nakam. Kaya tagtultuloy met nga mausar dagitoy, kadagiti amin nga paaramid, misyon, ministeryo ti iglesyam, kaya iparukpok mo tinananay a bendisyon kadagiti anak mo, tapos nagtultuloy damet nga bendisyon ti sabsabali. Tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Agtalened tayo nga der nga makanta iti panagyaman ti pinagdisipulo. Kakabsat ko ken Kristo, maawis kayo diti sangwanan, dagiti dati dawat na, dagiti take ti board exam, kastamet kadagiti madama nga mangi proseso, kadagiti panagtrabaho da balasyo taaw, dagiti dati sagsagubanit da, ken dumapay nga dawat da kinapo, maawis kayo. Tapno sangsang kamay sa tayo nga dawaten ti asi, ken sungbat ni Apo Diyos, babaen ti panangidawat tayo, babaen ti kararag. Kararag tayo. Amami nga da sa dilangit, agyamang kami, iti daytoy nga kanito, nga impaay mo manen. Agundaway, tapno, sangsang kamay sa kami, nga ipaay ti kangatuan, panagdayaw, ken panagyaman, ti kaadam, kadigiti bibiyag mi, iti naglabas alawas. Numampay napno, dagiti karit, ti biyag o Apo, tinaglabas, nga lawas o Apo, agyamang kami, ti sireb nga impaay mo. Tapno kasta mapagbalegyan mi. Kaya tada kami tuuneg ti templom. Tapno,
ipaay ti kangatuan nga panagyaman mi ken ka, gapu ta bigbigin mi nga sika tinang salwad, kadagiti panagdalyasat mi ti biag, tinaglabas nga lawas o Apo. Sangsang kamaysa kami nga mangidawat, titunggal maysa kadagiti anak mo. Agyaman kami o Apo, kadagiti kinaparabor mo, kadagiti bibiyag mi. Kadagiti amin nga aspeto ti panagbiag mi, agyaman kami, ket sangsang kamaysa kami met, nga mangidaton dagiti biag mi sa nikwami, kas daton asibibiyag o Apo, ket mausar dagiti biag mi, ti panagserbi ken ka, ken kastamet dagiti pirak nga income, indaton ken ka tapno, masabet dagiti kasapulan ti iglesia mi o Apo. Tulungan na kami o Apo, kas maysa nga gimong mo dagiti Ilocano. Amok nga da, dagiti daw dawat da, karkararag ken araraw daw o Apo. Dagiti kakabsat mi nga ag-take ti board exam, iti kadagiti sumaruno nga bulbulan o Apo. Nga madama nga mangalala iti review o Apo. Si kakadi ti makikadda kanyada. Ikam ti sireb, ipalagip mo dagiti amin nga nasursuro da ti lasod nga panawen ti panagbasa da o Apo. Tapno kasta malagip daw Apo, ket may pasada, dagitoy nga board exam, kas panangisagsaganam o Apo, tinapinpintas nga masakbayan, ken panangusar mo kadagiti biagda, para iti pagayatam mo Apo. Kas tamet kadagiti adati sagsagubanit da o Apo, tultuloy kadi nga ikararagmi, ti panangagas mo Apo, usarem ti medisina, dagiti pagagasan, mangagas, ken agas o Apo. Tapno kasta maisubli, dagiti karkaradkad, pigsa, dagiti napisikilan, nga bagbagi, dagiti anak mo, Apo. Ken kastamet, o Apo, dagiti trabaho da, o Apo, bendisyon namet, ikam ti sireb, ken laing, tapno sanda nga agkurang, Apo, kadagiti amin nga aramid, nga inkomit mo, kanyada, nga maglalo, nga sikati may tanok, babaen, kadagiti bibiyag da, kadagiti nangayabam, nga trabaho, kadakwada. Karkararag mimit o Apo, titunggal maysa nga pamilya, ipaay mo ti aglaplapusanan nga bendisyon, kadagiti bibiyag da. Sa batem, dagiti kasapulan da o Apo, ipaay mo dagiti kasapulan da, tapno kasta agtultuloy nga makita da ti kinamanagayat mo, ket agtultuloy da nga agserbi ken agyaman ken ka, gapo iti naindaklan nga ayat mo ken parabor mo kadagiti bibiyag da. Wen Apo, gyaman kami met o Apo, titunggal maysa, ket repetem titunggal maysa nga pamilya o Apo, adaan pamati panagserbi, ken panagyaman ken ka o Apo. Gyaman kami met kadagiti bisita mi, digiti umuna nga gundaway nga makadwami iti daytoy nga kanito. Anyaman dagiti panggipda ditoy Manila o Apo, si kakaditi makikadda kanya daw Apo. Bendisyonam isuda. Aging gana manen nga makasublida kadagiti luglugar nga nangayabam kanya daw Apo. Kadagiti pampamilya o Apo nga impaay mo. Wen Apo, bendisyonan na kami Apo. Karkararag mimit ti kabuklan nga iglesia mi ti Central UMC. Dagiti aramid misyon ministeryo nga impaay mo Apo. Kastamet dagiti leaders mi, dagiti workers, ken amin nga miyembro, aging ganat kaubingan, aging ganat kataingan, o Apo, bendisyonam titunggal maysa kanya daw, Apo. Ket sangsang kamaysa kami, nga agserbi, agyaman, ken agdayaw, o Apo, babaen ti iglesia nga nangayabam kanyami. Bendisyonan na kami, o Apo, apada-pada, ket amom, dagiti araraw pa, titunggal maysa kanyami, di mi man naibaga, na idawat ken ka, dagiti dadduma, ngem Apo, paay mo kadi ti sungbat, dagiti daw karkararag ken dawat ti tunggal maysa kadagiti anak mo, ket mangnamnama kami nga impaay mon, ket naawat dan ti sungbat, dagiti karkararag daw Apo. Wen Apo, agyamang kami, ket pakawanen na kami, kadagiti amin nga nagkurang kami, nagbiddotam mi ken ka, kas pamakawam mi met, kadagiti nagkurang kada kami. Dagitoy ti dawat mi, itinagan ni Jesus nga manubot ken Apo mi. Amen. Amen.
Kakabsat ken Kristo, sapay kuma taipay na po Jesus nagtultuloy nga parabor, babaen ken Hesus Kristo. Ti ayat ti Diyos, ken ti panakikadwa, ti Espiritu Santo, ti ipaay na, ti tunggal may sa kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.